fungani ne kau atu kia koe. Folofola ʻa Sihova, ʻo ne fuakava pau, te ne ngaohi pē moʻona ko siʻono kolohau. Ke tau lotu. Tulou, tulou, tulou atu mo loto langi. Ko koe ia ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku tapu hā ke tāpafua ho huafa. Ko e huafa toputapu, huafa fakatupu. Naʻa ke tō folofola pea ngaʻuta e meʻa moʻui kotoa pē ʻo tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga naʻe fokotuʻutuʻu mei tupuʻa. ʻEiki Sihova, Sātai Sihova, ʻEla ʻEloha, ko eni kuo mau fakatahataha he kelekele tapu ko eni. Ko eni ho fale ʻalo, ka ko homau tuʻi, pea mo e fale ʻo Tupou, kuo mau kakato heni. Mau hanga hake ki he ʻAfiona ke kole ha tāpuaki. Ko e ʻuhinga ko e vīsone naʻe fai mei tupuʻa. ʻOku ongona e hikuleʻo ʻo Pupuʻa, ʻene fakamanatu mai ko e ngāue fakasetuata ki he kakai ke tauhi ke maʻu. Ko e vīsone eni naʻe fokotuʻu, ko e sio ki he kahaʻu ʻo e toʻutupu pea mo e fonua. Fakahoko ia he ʻaho ni. Ko eni mau momoi kiate koe ʻa e faingamālie ko eni. Fao mai muʻa ho toʻukupu māfimafi, fai tāpuekina ʻa e ngāue ko eni. Hifo mai ho kelesi, hā ha fatongia ʻe lava, langilangiʻia ai pē hoʻo ʻAfio. Tali ʻemau hū, mau kole kātoa e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ʻo Kalaisi, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e aoniu mo e fakaleveleva ʻo e ʻunivēsi. Fakatapu ki ha laʻā hopo ʻo e onoʻi kuonga, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu ki he pataloni ʻo e kōmiti sipoti ʻo e Langa Fakalakalaka ʻo e Vahe Hihifo, Pilinisi Ata. Fakatapu ki he fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Lord Fakafanua. Tapu mo e Sea Fale Alea ʻo Tonga, Lord Vaea, kae ʻumaʻā e houʻeiki fakafofonga Fale Alea. Fakatapu ki he Tokoni Palēmia mo e houʻeiki minisitā ʻo ʻEne ʻAfio. May I respectfully acknowledge with much appreciation the attendance of the members of the diplomatic corps and all the dignitaries from overseas. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā ʻa e kau taki lotu kotoa pē, mo e kau faifekau kotoa pē. Fakatapu atu ki he konifelenisi kakato. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā mo e motuʻa ni ke u fakahoko atu ʻa e fatongia tuʻa ko eni. ʻOku ou fakatulou mo Kioa, kae ʻatā muʻa mo ke kole fie matamuʻa ko eni ke fakaʻatā muʻa homo pangai, kae fakahoko atu ʻa e fatongia lea talitali ʻo e hoʻatā ko eni. ʻOku ou kole ke holo pē muʻa ʻa e ʻafio ʻa e ʻAfifiona, kae fai atu ʻa e fakahohaʻa tuʻa ko eni ʻo fakafofongaʻi e tama pataloni kōmiti sipoti Langa Fakalakalaka ʻa e Vahe Hihifo, Pilinisi Ata, kae ʻumaʻā e Sea, Fata ʻAlikilangi. Pehē ki he kau sea kotoa pē, mo e kau mēmipa, mo e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻa e kau kōmiti ʻa Hihifo ʻi ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Hauaiʻi, mo Tonga ni foki. Pea pehē ki he pule fakavahe mo e kau ʻōfisa kolo hono kotoa ʻa e Vahe Hihifo, mo e kāinga Hihifo pē ʻoku mou lōnuku ʻi he fala ʻo ʻatā he hoʻatā ni. ʻA e talitali loto māfana mo e loto houngaʻia moʻoni ʻa e finangalo lelei ʻa e ʻAfiona, Tama Kingi Tupou Ono, ka ke hāʻelea ʻa e ouau tanupou ʻa e fale mamata sipoti mo e fale hūfanga ʻa e Vahe Hihifo. ʻOku mau hakahaka he langi kuo tau, pea ʻoku mau kūnima mo e fakafetaʻi mo e fakamālō loto houngaʻia moʻoni, fakataha mo e pataloni, pea pehē ki he kōmiti mo e kāinga Hihifo kotoa pē, ʻa e faifai pea mau aʻusia ʻa e ʻaho naʻe fakamohe mei ʻulu, talu mei he 2019. ʻOku mau fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi, he kuo hoko ʻemau misio moʻoni, pea kuo monūʻia e tanupou ʻa homau fakahoko hono polokalama he lotolotonga ʻo e fuʻu kātoanga mahuʻinga taha ʻo e fonua, ko hono fakamanatu ʻo e 200 taʻu ʻo e hiki, ʻo e hake ʻa e lotu fakakalisitiane ʻi Tonga. Pea ʻoku fenāpasi lelei mo e kaveinga malanga ʻa e feituʻu na he ʻaho 26 Sune. Tau kātoanga fakataha, fakavikiviki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e senituli ua ʻo e lotu fakakalisitiane ʻi Tonga. Ko ia ʻi he faingamālie ni, ʻoku ou kole ke u fakahoko atu ʻa e fakamālō tuʻa ko eni mo e loto houngaʻia moʻoni ki he ʻAfiona, kae pehē ki he tama pataloni, Pilinisi Ata, ki hoʻomo ʻofa ʻaufuatō ʻo fakaʻatā homo tofiʻa mo e kelekele ke fai ai ʻa e langa ngāue mo e langa fakalakalaka ʻi he malaʻe ʻo e sipoti ʻa e Vahe Hihifo ni. ʻIkai ke ngata pē hono foaki homo tofiʻa, ka naʻa mo toe ʻulifohe pē hono tataki mo fakahinohino e mātuʻa ni, ke mau feingaʻi e tuʻunga fakapaʻanga ʻa e kōmiti ke maʻu ʻa e peseti ʻe 75 ʻo e mahuʻinga ʻo e fale ʻoku ʻamanaki langa pea toki fai e tanupou. Ko ia ʻoku ou fiefia ke fakahoko atu ki he ʻAfiona, naʻe hoko hoʻo taki ko ha kāpasa mo e tūhulu, mo e fakalotolahi ki heʻemau feinga ke maʻu e peseti ʻe 75, kae fai e tanupou ni. Ko e folau ko ia naʻe ʻikai faingofua, neongo naʻe ʻi ai ʻa e peau naʻe hake, pea ʻi ai e taimi kuo mau veiveiua, pea tafia atu ai homau faʻahinga. Ka naʻe faingamālie ʻemau folau, he naʻe kei ʻi vaka pē ʻa e kapiteni. Naʻa mau fakamoʻoni kotoa ki ai, ko e ʻEikivaka Sīsū Kalaisi, naʻe kei ʻi vaka pē. Pea ʻoku moʻoni e lau ʻa e punake, ko e kau matatali te nau aʻusi fonua. Ko ia ʻoku ou fiefia ke fakahoko atu ki he ʻAfiona na, ko e peseti ʻe 75 e mahuʻinga e fale, naʻe fakahoko mei he tauhi paʻanga kuo mau ikuna. Pea ko e meʻa ia ʻoku fai ai ʻa e hākahaka mo e fiefia ʻa e pataloni, pea mo e pehē ki he sea, pea pehē ki he kōmiti pule, ke fakahoko e tanupou he ʻaho ni, ʻo fakatatau ki he fakahinohino mo e talatalaifale naʻe fai mei taumuʻa. Ko ia he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ke fakahoko atu ʻa e fakamālō loto hounga moʻoni ki he kāinga kotoa pē naʻa mou ʻofa mai ʻa e paʻanga ʻo tānaki ʻo lava ai ʻa e ʻinasi ko eni. Ko e project ko eni ʻoku vahevahe ia ki he konga lalahi ʻe ua. Ko e fale ko eni ʻoku ʻamanaki ke tanupou he ʻaho ni, ko e konga ʻuluaki ia ʻo e project ʻa e pataloni, pea mo e kōmiti sipoti langa fakalakalaka ʻa e vāhenga Hihifo. Ko e fale mamata sipoti ko eni ʻe toe lava pē foki ke fakaʻaongaʻi ko e fale hūfanga ki he fakatamaki fakaenatula pe ko e evacuation center. Ko e konga hono ua ʻo e project ʻe fokotuʻu ia ko e ngaahi track lane hangē ko ia ʻi Teufaiva, pea mo e tauʻanga meʻalele. ʻOku fakataumuʻa e project ni ke tokoniʻi e ngaahi talēniti ʻo e toʻutupu ʻo Hihifo he malaʻe sipoti ʻo kau ai ʻa e basketball, pea mo e ʻa e ʻakapulu, tenisi, volipolo, fuhu, sipoti ʻatelita, pingipongo, basketball, pea mo e hiki meʻa mamafa. ʻE toe lava pē foki ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e malaʻe ni ke fai mai ki ai e feʻauhi sipoti ʻa e fānau lautohi mo e high school ʻa Hihifo. Pea mo e teuteu ai pē ki he sipoti e South Pacific Games ʻoku ʻamanaki ke fai mai ki Tonga ni ʻi he 2031. Ko e fale mamata sipoti ko eni ʻoku fungavaka ua, pea ʻoku mita 45 lōloa, pea mita 15 maokupu. Ko e fale ni ʻe langa ia he kautaha ʻa e motuʻa lolo pāongo, ko Sione mo Peta Fukofuka. Nofo ʻAmelika pea ko hono hingoa ʻo e kautaha ko e Bill Construction. Pea tokoni ki ai ʻi he langa ni e motuʻa naʻe fai fatongia hono langa sōtia, ko e motuʻa Kanokupolu nofo Kolovai, ko e Mēsia Feleti Sōfele. Ko e langa ni ʻoku fokotuʻutuʻu ke kamata ia he māhina ʻAokosi 2026. Pea ʻoku ʻamanaki ʻe ʻosi ʻa e langa ni ki he 2028. Tau kātoanga fakataha, fakavīkiviki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he senituli ua ʻo e lotu fakakalisitiane ʻi Tonga. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole ke u fakamamalu atu he lotu lelei naʻe fai ʻe Toketā Tuʻuta, ko e taki ʻo e Hihifo ʻAmelika. Pea pehē ki he fakatapu kakato ʻo e fonua, pea mo e lotu naʻe fai atu he ʻAmipasitoa ʻa Tonga ki Siaina, Tauʻaika ʻUtaʻatu. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakakakato ʻa e koloa kuo fakakahoa ʻaki au ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Hangē pē ko ia naʻe meʻa ʻaki ʻe Tauʻaika, ko e misi mo e vīsone ki he langa ʻo e Hihifo Sports and Community Development Center, ko e maʻimoa pē ia ʻa e Tama Tuʻi. Ko e Tama Tuʻi pē naʻa ne foaki momoi ʻa e kelekele ko eni ʻoku fai ai e maʻalali ʻo e taʻu senituli ua ʻo e lotu. Pea naʻe fai pē hano teuteu he kāinga Hihifo ʻi Tonga ni pea mo muli na. pea ngaohi mo hono ʻā, pea fai mo hono tāpuaki. Naʻe meʻa leva ʻa e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu, ko e meʻa ʻoku hoko mai ko e tala kia Peseti Maʻafu ke langa ha fale ʻi he malaʻe vaʻinga. Sānuali 2019, naʻe faʻu ai ʻa e tohi ʻe he pule fakavahe, pea pehē kia Peseti Maʻafu, pea fakamoʻoni ai ʻa e pataloni ki he ngāue fakalakalaka ʻo e sipoti ʻi he vahenga Hihifo, Pilinisi Ata, ʻo tufaki ki Nuʻusila mo e ʻotu muli, ki he kāinga Hihifo, ko ia ko e misi mo e vīsone ko eni. ʻAokosi ʻo e 2019, naʻe kamata ai ʻa e fuofua feinga paʻanga ʻi Senē, pea naʻe kalāsiaʻia ʻa e kātoanga ko eni, ko e meʻa ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka. 2022, naʻe maʻu mai e tohi mei he Taʻahine Kuini, Pātele, ʻoua te mou mohe mo Tauʻaika mo Peseti, mou ʻāʻā ke tuiaki ʻa e vīsone ko eni. Pea naʻe toe meʻa mai pē ko e founga kumi paʻanga ʻoku ʻikai ko e koniseti pē, ʻe fai pē mo e lulu. Pea naʻe fai leva mo e lulu. Māhina pē kuo tau toki situʻa atu mei ai, ʻEpeleli, ko e fakakakato ia pea hangē ia ha fononga pilikimi ʻa e feinga mo e kumikumi ʻo e sēniti. Pea naʻe meʻa ai pē ʻa e tama Pilinisi, Lisiata, ʻo fakakakato ai ʻa e feinga mo e kumi ʻo e sēniti. Meʻa mālie ʻa e faifekau Uēsiliana ʻi Honolulu, fakamanatu mai ki he motuʻa ni mo kimautolu ʻa e kōmiti, ko e sēniti ʻoku maʻu ʻi he faingataʻa, ʻi he velahia mo e mokosia, ke mau ngāue totonu ʻaki ʻa e sēniti, ko e tānaki he kakai masiva ke fakaola ʻaki ʻa e ngāue ko eni. ʻI he ʻaho ni, taʻimālie ai ʻa e kāinga ʻo e vahenga fakahihifo ʻi he tāpuaki ʻo e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea pehē ki he ʻafio ʻa e Hau ʻo Tonga ʻi he konga kelekele ni. Pea fai mo e tāpuaki ʻe he Palesiteni, ko e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e tāpuaki ia maʻa e vahenga Hihifo. Fakatauange ko e mālali ko eni mo e teuaki ʻo e langa fonua, ke langilangiʻia ai pē ʻa hotau ʻOtua, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Ko e Sea ia e Kōmiti Langa Fakalakalaka ʻa Hihifo. ʻOtua Māfimafi, ʻi he fakatupu naʻe fakamāʻopoʻopo ʻa e fonua mōmoa, ʻo lau ko e fonua, ko e ngaahi vai, pea lau ko e tahi. Fakatupu mo e tangata, pea ʻi ai e tāpuaki, tauhi e fonua mo tahi. Pea fou mai e ngaahi tāpuaki kehekehe ʻo e tukufakaholo. Pea ko ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻoku ʻaʻana e kelekele mo e fonua ni. Fakamatala kuo fai, ʻo mokoi ʻa ʻEne ʻAfio ki he langa fakalakalaka ʻo e sipoti Hihifo. Pea momoi ai e konga fonua ko eni, ko e fakatupu pē ʻa e ʻAfiona ke fakahoko ai e maʻimoa mo e ngaahi fatongia fakalakalaka ʻo Vahe Hihifo. ʻAfio ʻa Tupou, mau muimui ai ke hapai hake ki he ʻAfiona, ʻa feitaulalo, ko hoʻo fakatupu ē. Tāpuaki mai ʻa e maʻimoa kuo fokotuʻutuʻu ʻe Pilisiata, kae ʻumaʻā e Kōmiti ʻa Hihifo. Fakaʻatā ange he māfimafi ʻo e ʻAfiona e kiʻi konga fonua ko eni, ke fakahoko ai ʻa e vīsone mo e misi kuo fai koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e fānau mo e toʻutupu mo e kakai ʻo Hihifo. Angi mai e matangi ʻo e Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻo fakatapui ʻa e ngāue ni, ʻa e konga kelekele ni, fakataha mo hono vīsone, pea fakaola mei langi, he ʻiloʻi e hoko ʻa e ngāue ʻoku mau ʻi heni ai, ko e monūʻiaʻanga ʻo Hihifo, ko e monūʻiaʻanga ʻo e sipoti, ko e monūʻiaʻanga ʻo e kakai. Lau ʻi he ʻaho ni ko e sipoti, ʻaho ko ē ko e feʻauhi. ʻI ai pē ha taha ʻoku ʻi ai hano ivi mo hano talēniti pea pole ko e hā hono faiva, pea tala ke ʻiloa, pea toki tali e pole ko ia ʻo fai e feʻauhi. Ko e feʻauhi ia ko e tauʻaki tangata. Pea mau kole atu ke fakatapui ʻa e koloa ko eni, ke hoko atu ai e feʻauhi, hoko atu ai e tauʻaki tangata, pea fakamāʻopoʻopo kimautolu ki he ikuna, ke mau viki pē ʻi he ʻEiki, viki pē ʻia Sīsū Kalaisi, ke fai e sipoti heni mo e feʻauhi, ke ʻilo ai ʻe Hihifo ʻa e ʻAfiona ko homau ʻOtua. Tāpuaki ʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā e maʻimoa ni, houʻeiki ʻoku mau ʻi he malaʻe ni, ke monūʻia e fatongia ni ʻo tuputupuʻa. Ko e lotu ia ʻoku mau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIo, ko e We are coming to the very important part of the program, inviting His Majesty for the turning of the sod. ʻIo, ko e hoko atu pē ki he ouau tanupou. Hāʻele ai ʻEne ʻAfio. Tama Houʻeiki Tupou. Mālō atu. Lava e konga ʻuluaki e kātoanga e ʻaho ni. ʻIo mo Kavafusi. Ko e lotu kamata ʻo e taumafa hoʻatā ni, ʻe fakahoko atu ʻe Faifekau Mālōlō Sione Pangata Talamai. Fakamolemole ka tau hiva pē he himi ko eni, veesi pē taha. Veesi ʻuluaki. 391 himi. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua. Naʻe masiva e lelei. Haleluia. Kuo monūʻia eni. ʻOku ʻi ai hake fonua, ʻoku tuʻi ʻo seni. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva e lelei. ʻA koe pea mei he taʻeʻiloa, ʻoku mau puke ni ki ai. Neongo te tau fuoloa, ka kuo pau pē ki homau ʻatamai, ʻe ʻikai te mau tukuʻā, kae ʻoua ke ke ʻofa mai. Ko e ʻofa ko ia kuo aʻu mai, he kuo mau tofanga mo anuanu he tāpuaki ʻo e lelei mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau toa ko Pouvalu he ʻaho ni. Pea mo e fanga ko Keitahi, ke fakaola pea fakamonū ʻa e koloa naʻe fakatoka he kuohili. Koeʻuhi ko e maama hoʻo kosipeli. Pea ko e ʻaho ni ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi ʻi he fakakoloa kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio. ʻO mau aʻusia ai e senituli ua e lotu. Pea ʻoku mau hanga atu ki he senituli hono tolu. ʻA ko ʻemau lotu ia ʻEiki, ke ke ʻiate kimautolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu, koeʻuhi ko e hoʻatā ko eni, ko e feitaumafa ia e kāinga vahe Hihifo. Tauange pē ke taumafa ia e Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā hono fale. ʻIlo ai e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, pehē kia Sinaitakala Tukuʻaho, Pilinisi Ata, kae ʻumaʻā houʻeiki, Tataki Palesiteni, mo e konifelenisi kakato. Tauange ke mau maʻu ivi ai ʻe fakakakato e ngaahi fatongia ʻoku kei toe he kātoanga e senituli ua e lotu. Tāpuekina mai ʻa e siʻi ngaahi kāinga kotoa pē kuo nau fai e feitaumafa ʻo e ʻaho ni. Tauange ke hifo mai e Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻo fai honau fakaivia, pea fakakakato ai e ngaahi fatongia ʻoku toe ke mau fakakakato ʻi he kātoanga ʻoku mau feia. Tokoni mai pē ke tau kau. Ngaahi fatongia ʻoku kei toe ke mau fakakakato, tau kau pea mo hoʻo ʻAfio, he ko eni mo e kahaʻu na. Lotu ia ʻoku mau fai ni he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Lotu kamata ia e taumafa hoʻatā ʻo e ʻaho ni, ne fakahoko atu ʻe he Faifekau Sione Pangataʻa Talamai. ʻI he faingamālie ko eni, ʻia mo Kavafusi. Ko ʻetau fakamafola fakatonu mei heʻetau letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Hangē ko ia kuo fakahoko atu ʻi he kamataʻanga e polokalama, ko e ʻuluaki konga, ko e tanupou ia e fale mamataʻanga sipoti mo e senitā langa fakalakalaka e vāhenga Hihifo. ʻA ia ʻoku fakahoko eni he malaʻe ʻo Sisa. Hala totonu ʻi Kolovai, vāhenga fakahihifo. ʻAho lelei eni, ʻa ia ko e ʻaho Mōnite ko e 29 Sune, taʻu 2026. Polokalama hono ua, ko e konga hono, ko e lava hono tanupou ʻo e fale mamataʻanga sipoti, kae ʻumaʻā e ngaahi fale fakalakalaka ʻo e sipoti, mo e maʻimoa sipoti, ʻi he vāhenga Hihifo. Mālie. Hokohoko atu ai pē ʻi he lotu kamata konga hono ua, ko e taumafa hoʻatā ʻi he malaʻe ʻo e Siasi Kolovai. ʻA ia ʻoku hoko ai ʻa e lotu naʻe fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Sione Pangataʻa Talamai. Ko e lea talitali ʻo e hiki taumafa ʻo e ʻaho. ʻE fakahoko ia ʻe meʻa ai ʻa e tama Pilinisi, Pilinisi Ata. Lea fakakonifelenisi, ko e Faifekau Tēvita Makovina Finau. ʻA ia ko e lea mei he konifelenisi. Kaveinga ko e tūʻuta ki Hihifo. Fakameʻite e ngaahi kātoanga ʻo e ʻaho ni, fakahoko pē ia he malaʻe Siasi ʻi Kolovai ni. Ngaahi polokalama naʻa tau fononga mai mo ia ʻanenai ange ʻi he ouau tanupou. Ko e lea talitali ko Sione Tūʻuta, fakamolemole. ʻA e lotu kamata Faifekau Sione Tūʻuta. Lea talitali naʻe fakahoko ia ʻe Tauʻaika ʻUtaʻatu. Hoko mai ai ki he puipuituʻa, ki he poloseki kuo fakahoko, naʻe fakahoko ia ʻe Pātele ʻAlikilangi, ko e sea fakakātoa ia ʻi he kōmiti sipoti ʻa e vāhenga Hihifo mei ʻAositelēlia. Ko hono moihū ʻo e kelekele naʻe fakahoko ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ouau tanupou ko ʻEne ʻAfio Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Pehē foki ki he lotu tuku ko Faifekau Samisoni Tuiaki. Hoko atu ai pē ki he konga ua, hangē ko ia ʻoku lolotonga ongona atu ʻi he houa ni. Taumafa hoʻatā ni. ʻE meʻa atu ai e tama Pilinisi, Pilinisi Ata. Mālō. Mālō. Tapu e ʻAfio ʻo e ʻOtua, naʻe tuku ki ai e fonua ni. Tapu ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono, mo hono fale. Tapu e houʻeiki ʻo e fonua, tapu e palesiteni ʻo e siasi, kau taki lotu, mo siʻi kau misinale mei muli. Tapu e konifelenisi kakato, mo e kāinga mei muli ʻoku tau lōnuku heni. Pea tapu mo e kāinga kotoa pē ʻoku tau ʻi he fakatahaʻanga ni, kae fai ha lea talitali ʻi he ʻaho kuo vaheʻi mai maʻa e vāhenga fakahihifo. ʻOku ou fakafetaʻi mo e lotu fonu ʻi he fiefia he tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai maʻa e vāhenga siʻisiʻi mo vaivai. Ka naʻe meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ke tūʻuta mai ʻa Misa Tōmasi mo Misa Haisoni ki Tonga he ʻaho 23 ʻo Sune 1826, ʻo tau e vaka ki ʻEua, pea ʻaho 25 ʻo Sune 1826, kuo lī taula e vaka ʻi Haʻatafu, Hihifo. Ko e Tūsite, ʻaho 27 ʻo Sune 1826, naʻe fakataha ai e ongo misinale ʻi he fale ʻi he kolotau ʻi Kolovai, pea mo Ata Fisiʻihoi mo Ulakai, ko e tehina ʻo Tupoutoʻa, ʻeiki ʻa Tāufaʻāhau, mo ha houʻeiki kehe mo e kakai tokolahi. Ko e tohi fakahinohino naʻe ʻoange ki he ongo misinale, naʻe fakamahino ai ko e taumuʻa ʻo hono fekauʻi mai kinaua ki Tonga ni, ke fakaʻilo ki he kakai Tonga, pea akoʻi kinautolu ki he ʻOtua moʻoni, kae ʻumaʻā ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ne hoko mai ke kumi ʻa kinautolu kuo mole, ke nau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ne taupou kiate kinaua ko e fetauʻaki pē ʻoku ngofua ke na fakahoko, ko e fakafetongi koloa ke maʻu haʻana meʻatokoni ke na kai, kae ʻumaʻā ha papa mo e nāunau ke langa ʻaki, ha nofoʻanga, ha falelotu, ha loki ako. Ko e taʻu eni ʻe 200 mo e nofo pē ʻa Hihifo mo e fakahinohino naʻe ʻoange ʻe he ongo misinale. Pea ko e tānaki atu pē ki he kātoanga ʻo e fonua mo e siasi, ko e fakalakalaka ki he moʻui lelei ʻa e sino, ko e fale sipoti maʻa e hako tupu ʻo e fonua. Pea ʻoku mau ʻomi pē ke kau he tāpuaki ʻoku mau ʻinasi ai. ʻOku ou talitali lelei mo e loto fonu ʻi he fiefia ʻa e fakatahaʻanga ni ki Hihifo. Ne mau kamata pē kātoanga mai kimautolu ia ke fakaʻilongaʻi ʻa e fanga kiʻi ngāue ki he fale ako, ko e kau ako tutuku, mo e fokotuʻu e ngaahi maka, ko e fakaʻilongaʻi ʻa e ngaahi ngāue mei he kuohili. Ka kuo fakakakato ia he ʻaho ni ʻa e ngāue kotoa naʻe teu ʻi he taʻu 200 ʻo e lotu faka-Kalisitiane ʻi Tonga. ʻOku ou talamonū atu ki he konifelenisi mo e kātoanga ʻo e siasi mo e kau ʻaʻahi hono kotoa ki hotau fonua ni, pea mo e fakatauange ke tauhi ai pē ʻe Hihifo ʻa e fakahinohino naʻe ʻoange ki he ongo misinale. Pea ʻoua te mau toe tali ki he taʻu ʻe 200 ke toki hoko mai ke fai ha langa fakalakalaka, kae ngāue leva ki muʻa ʻa kinautolu kuo mole ke nau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Leveleva e malanga mo e tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Mālō. Kātaki e konifelenisi ʻetau pasipasi koeʻuhi ko e meʻa talitali ʻo e taumafa hoʻatā ni, ne meʻa atu ai ʻa e Tama Pilinisiata. Fakamālō atu ʻi he fakamāʻopoʻopo e hisitōlia. ʻI heʻetau hoko atu muʻa ki he polokalama, ko e lea fakakonifelenisi ʻe fakahoko atu ia ʻe he tangataʻeiki faifekau, faifekau sea mālōlō ʻi he Metotisi Nuʻusila, Faifekau Tēvita Makovina Fīnau, ʻi he kaveinga lea fakakonifelenisi, ko e Tūʻuta ki Hihifo. Lolotonga e lea, kātaki e faiva ʻo fokotuʻutuʻu mai. Mālō. Tapu ki he langi ʻolunga pea mo e ʻotu nepula. Kole ke u fakatulou, fakamalumalu atu, Kavafusi mo ʻOtumaama, ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻaofaki ʻi he malaʻe ko eni. Kātaki e motuʻa ko eni ke fai ha fakahohaʻa. Ko e fatongia kafakafa fau. Moʻoni e fau ʻa ʻAhio. ʻAsi he ʻatā pea ʻasi he vavā. Maimoa pea kuo tuputupulangi e mavava pea mo e fiefia. Fakakoloa ʻaki e motuʻa ko eni ke fai ai e fakataufolofola mo e fakahohaʻa, fakafofongaʻi ʻa e konifelenisi kakato hono 102 ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kole fakamolemole atu e vahefonua Haʻapai kae tuku muʻa ke u kiʻi hao hake. Ko e koloa, heʻikai ʻaonga ke toe musu. ʻOku ʻikai ko ha motuʻa teolosia kita, pe ko ha motuʻa hisitōlia. Ko e motuʻa ko eni, ko e motuʻa fananga pē, pea mo e tānaki usuusu pē. Kuo fakakoloaʻaki ʻa e fatongia ke fai ʻa e fakatau folofola, fakafofongaʻi ʻa e konifelenisi. Fakamālō lahi, ko e konga ia ʻo e kiʻi fakahohaʻa naʻe fai. Lava lelei he tō folofola ʻa e Tama Tuʻi Kingi Tupou Ono. Pea ʻikai ngata ai, tau toe vakai ki ai he ʻaho ni, he meʻa ʻa Pilinisi ʻAta. Pea ʻoku toe faingataʻa mo faingofua. Ka kuo pau pē ke fai ʻa e talangofua. ʻI he senituli 17, 18, 19. Naʻe ʻiloa ʻa e kau kaivai ko ia ʻi ʻIulope ke nau fai ʻa e kumi fonua. Lolotonga ko ia mei kilukilua ʻoku ʻosi heni pē ʻa Tonga ia, pea mo e ʻOtua, pea mo e Haʻa Tuʻi. Pea ko e anga maheni ko e kumi fonua, ke fai e tau fonua. Pea ʻi he fai e tau fonua, ʻe fai ha feinga ke nofo fonua. Ka ʻi he lava ʻa e nofo fonua, ʻe toki fai ai ʻa e langa fonua. Lava ʻe he kau kaivai, Suteni mo Lēmea, ʻEpeli Tasimani, Sēmisi Kuki, ʻi he ngaahi senituli pea mo e ngaahi taʻu, ʻa e kumi fonua pea nau tala e masani mo e fakaʻofoʻofa ʻa e Pasifiki, pea mo e ʻōseni, ki ʻIulope. Pea talu ai ʻa e manumanu ʻa e kau misinale, mo ʻenau fakaʻamua, ke nau ʻahia e potu tahi, ʻa ia ʻoku ʻoange, ʻisa. Naʻe ʻikai ke nau toki lava mai mo e ʻOtua. Naʻe ʻosi lotu pē ʻa Tonga. Naʻe ʻosi heni pē ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ō mai e kau ʻIulope pea mo e ʻOtua. Naʻe ʻosi heni. ʻOku ʻuhinga ia e fau e himi. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻi ʻōseni. Naʻe ʻikai ke nau maʻu ʻa e tala ko ia ʻo e ʻOtua fakatohitapu. Ka naʻe ʻi ai e ngaahi ʻotua naʻa nau lotu ki ai. Pea neongo naʻa nau masiva, ka naʻa nau fonu tāpuaki he lelei. Ko e lau ia ʻa e himi, naʻa nau masiva he lelei. Naʻa nau masiva pē, ka naʻa nau fonu tāpuaki, he naʻe ʻosi heni pē ʻa e ʻOtua. Pea nau lava mai e kau misinale, tala mai, sio ki he motu, ʻomi ʻa e lotu mo e Tohi Tapu. Ko ʻenau meʻa ia naʻe lava. Pea ʻi he taimi ʻe taha, kuo fuloto mai ʻaki ʻa e lotu faka-Siu, mo e sivilaise faka-Pilitānia mo faka-ʻIulope, kae kofu tuʻa mai ʻaki ʻa e lotu faka-Kalisitiane. Pea hoko ai e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi palopalema ʻe niʻihi. Moʻoni, anga ʻetau vakai ko ia kia ʻAta. Moʻoni e fakamatala kuo fai e meʻa ʻa e Pilinisi. Mei he ʻaho 23 ko ia Sune ʻo aʻu ki he ʻaho 28 ke tau nounou pē. Afe mai ʻEua, afe hake ʻEueiki, heka hake ʻa Nuku. Pea ʻikai ke meʻa hifo ʻa Nuku kae heka ai pē ʻo meʻa mai, ʻo aʻu mai ki Hihifo he vaka. Lolotonga ko ia, ʻaho 27 kuo fai ki ai e lave, kuo tau mai ʻa Fatu. Teʻeki ai ke toe foki atu ʻa Hasione mei ʻuta, mei heʻene vakai ko ia naʻe fekau ke haʻu, fai ha vakai ko eni ʻi ʻuta. Kuo tau mai ʻa Fatu ki he vaka. Feinga Fatu ke toe foki. Fakamatala pē naʻe talavou Tonga naʻe ʻave ki Pilitānia ʻi he foki ko ia ʻa Misalole. Fakamolemole atu hangē pē ko e faʻa ʻa e Tohi Tapu. E fefine, naʻe ʻi he hala puleʻanga naʻe ala kia Sīsū, ki he kapa hono kofu. Ka ʻi ai hono hingoa ʻoʻona, naʻe pehē, fakamatala hisitōlia. Naʻe ʻi ai e talavou Tonga, naʻe ʻalu pea mo Lole ki Pilitānia, pea naʻe foki mai ʻAositelēlia, pea naʻe toki haʻu ia pea mo Tōmasi. Ka lolotonga ʻi ai ko ia ʻa Tōmasi ʻAositelēlia, naʻe fetaulaki ai pea mo kinautolu naʻe foki mo hao moʻui mei he Lā Māsā, ʻo nau kau ʻi he tokoni mo e fakahinohino mo e fakamatalaʻi ko ia ʻo e fonua ni, pea Misa Tōmasi. Naʻe māhina ʻe fitu ʻene lepa ʻi ʻAositelēlia, feinga ke maʻu ha vaka ʻoku lahi, feinga ke maʻu ha papa ʻoku lahi mo fefeka mo lelei, mo e ngaahi nāunau ke fai ʻaki e langa ʻi Tonga ni. Kae kehe, hangē ko ia ko e meʻa e tama kuo aʻu ki he ʻaho 28 kuo tūʻuta. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻa ne fiemaʻu ia ʻe ia ke fai e fakamatala. ʻA e meʻa ʻe nima naʻa ne fiemaʻu ke fakahoko ki ʻAta. ʻUluaki, naʻa ne fakahoko ki ʻAta, te ke loto lelei ke mau nofo heni ʻi Tongatapu. Ua, te ke tali ke mau lotu pē ki homau ʻOtua, ʻo hangē pē ko ʻemau anga fai kimuʻa. Tolu, te ke loto lelei ke mau akoʻi ki homau fānau ʻa e tohi kuo mau ō mai mo ia, ʻa ia ko e Tohi Tapu. Fā, te ke anga lelei ʻo ʻomai ha kelekele ke langa ai hamau fale mo ha kelekele ke mau ngoue ai. Nima, te ke maluʻi kimautolu mo ʻemau koloa ʻi he taimi hono kotoa pē. Kae ke laveʻi, pe ko e kole eni, pe ko e tuʻutuʻuni, pe ko e hā e faʻahinga meʻa ko ia naʻe fakahoko. Ka naʻe tali lelei ʻe ʻAta ʻa e kole ko eni ʻe nima naʻe fakakakato ko ia ʻe Tōmasi. Naʻe ʻikai ke holomui ʻa ʻAta. Mou meaʻi pē ʻa Hihifo. Ko Vavaʻu ʻoku lau ʻenau māfana, ko e loto māfana. Ko Hihifo, ka lau honau loto, ko e loto ʻoku lahi. Pea naʻe pehē ʻa e tali ko ia pea mo e tauhi ʻe ʻAta ʻa e anga ko ia ʻa e feʻao pea mo e misinale. ʻOku hangē ʻa ʻAta ia ko e vakapuna, ʻoku ʻikai lava e vakapuna ia holomui, ko e ʻalu pē ki muʻa. Meʻa ia ʻe Pilinisi ʻAta ko eni, ʻoku ʻikai holomui ʻa Pilinisi ʻAta ko eni mei ha meʻa. He ʻoku ʻalu pē ki muʻa he taimi kotoa pē. Mo ʻene faiva ʻoku pehē, never pelu. ʻOku pehē ʻa Hihifo, ʻoku ʻikai ke nau pelu pe holomui ʻi ha faʻahinga meʻa he anga ko ia ʻo e fetaulaki. Kamata ai e langa pea mo e ako. Tuʻu ʻa Nāsaleti. Fiemaʻu leva ke fai fakakoloa ko ia ʻo e kāinga Hihifo pea mo Tonga ni. ʻOange ako, fiemaʻu. ʻOange mo e lotu. Ke hanga ʻe he ako ʻo fakamaama ʻa e kau lotu, ke ʻoua te nau lotu fakapoʻuli. Ke hanga ʻe he lotu ʻo fakakakato e tokotaha ako, ke ʻoua ʻe hoko e tokotaha ako ko e fuʻu tēvolo poto. Ko e fekauʻaki ia ʻa e lotu pea mo e ako, polepole ʻa Nāsaleti. ʻI he fakamāʻopoʻopo ia ʻe Laʻakulu, ʻe anga ki he fekauʻaki ʻa e lotu pea mo e ako. ʻOku pehē anga ʻo e fiefia ʻi he ngāue ko ia naʻe fai ko ia ʻe Misa Tōmasi. Lava leva ʻa e ngāue ko ia, kae ʻave ʻa e ngaahi talaki kehe. Ka ko Tōmasi, ko hono tavi ʻa e kaungā ngāue, ʻikai ko ha tokotaha ia ke ne kamataʻi pe ko e planting, pe ko e tō taʻu. Ko e tokotaha ia ki he kaungā ngāue. ʻOku lave ki ai ʻa Sione Lātūkefu. Naʻe hangē ʻa Misa Tōmasi, naʻe ʻi ai ko hono kaungā ngāue ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki. Pe, fakalea fakapilitānia, naʻe hangē ha marriage of convenience. Ke tokoni ē ki hē, pea tokoni ē ki hē. Ko e tavi ʻo Misa Tōmasi, ko e kaungā ngāue, pe ko e hoa ngāue. Ko e ʻuhinga ia naʻe faingataʻa ai ʻa ʻene tafaʻaki heni, he naʻe pau ke sivi ia ʻe ʻAta. Ko e fakamahinoʻi ʻoku lelei, mo kakato, mo fakaʻofoʻofa ʻa e meʻa hono kotoa pē. Talu mei ai pea mo e utu taʻu ʻa Tonga ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Uisa. Telia naʻa pehē ko ʻetau feʻunga ʻi he 2000 pē ko ia, 200 ʻo e taʻu pe ko e senituli ʻe ua. ʻI he taʻu ʻe 60 ko ia kuo ʻosi pe ko e taʻu 150 ki he taimi ni, ʻoku tau vakai ki he koloa kuo hoko, koeʻuhi pē ko e tali ʻe ʻAta pea mo hono kāinga ʻa e lotu ʻo hake heni. Mafola atu e kakai mei heni, ʻo aʻu ki Fisi, Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, kuo nau hoko ai ʻo langa ʻa e ngaahi siasi, tuʻu e ngaahi kāingalotu, pea ʻikai ngata ai, ka nau lava ʻo fai hono tokoni mai ko e fakalahi ki Tonga ni. ʻO aʻu ki Pilitānia ʻoku ʻi ai e kau faifekau. ʻO aʻu ki ʻIukēnitā, ʻo aʻu atu ki ai e kau Tonga fokotuʻu ʻa e siasi kehekehe ʻe 30 tupu. Pehē ki ʻĒsia, aʻu ki ʻInitia. Pea pehē ki he lotu Katolika, ʻoku ʻi ai ʻetau katinali. Ko e ola ia pea mo e fiefia ʻoku tau ʻi ai ʻi he Pasifiki pea mo Tonga ni. Koeʻuhi, ʻi he taʻu ʻe 150, ka ko e aʻu ko eni ki he kakato ʻa e 200, kuo hoko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ko e siasi fakakolope. He kuo ʻi ai ʻa hono vaʻa ʻi Nuʻusila pea mo e ngaahi fonua, ʻoku ʻikai ke kei pehē ke ngata pē he tuʻangalu ko ia ʻo e ʻOtifelenite, ka kuo hoko ko e siasi fakakolope mo fakamāmani lahi ʻi he aʻu ko eni ki he ʻosi ko ia ʻa e senituli ua. Ko ia ai ʻoku ʻi ai e fiefia ʻi he fakamālō atu ki he kau hiva mo e kau ʻaʻahi mei muli, Fisi, pea mo e ngaahi fonua ko ia, ʻi he anga hoʻomou lava mai hounga ki he konifelenisi ʻa e fakakakato mo fakaʻiloaʻi, pea ʻoku hāsino mai ʻa e ngāue pea mo e kafakafa lahi ʻi he maʻimoa kuo fai ko ia ʻe he ʻUluaki Fā, ʻi he anga ko ia ʻo ʻetau tali folofola ʻoku fai. ʻIo, moʻoni e ʻUluaki Fā, heʻene tō folofola ʻia Hōsea vahe 4, veesi 6, ʻoku ʻauha hoku kakai ko e masiva poto, pea ne luva ʻe ia ʻa e fonua pea mo e kakai kia Sihova, ko e ʻOtua mo Tonga, ko hoku tofiʻa. Saame 116 pea mo e Saame 33. ʻIo, tau mavava mo kalanga, Tonga monūʻia. Ka tau hoko atu ke tau milolua, ka tau fakamuifonua. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Tau fakamālō ki he Faifekau Sea Mālōlō Metotisi Nuʻusila, Tēvita Makovina Fīnau, hono fakakakato ʻa e lea fakakonifelenisi ʻo e taumafa ni. Kioa mo longolongo folau, kau puaki atu muʻa. ʻI ai e fakameʻite ʻe ua he houa taumafa ni. Ko e fakameʻite ʻuluaki, fakahoko ia ʻi he toʻutupu ʻo e vāhenga Hihifo. Pea ko e fakameʻite hono ua, ʻe fakakakato ʻe he akoteu Nāsaleti. Hili e fakameʻite ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e kiʻi fatongia fakafāmili, pea toki hoko atu ki he fakameʻite hono ua. Mālō. Tapu mo e taloni toputapu ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua ʻo Tonga, ko e ʻOtua Lauʻitāniti. Tapu pea mo e Hau ʻo e fonua. Ka mau fakatātaaʻi atu ʻa e lēsoni ʻo e hake ʻa e lotu ʻi Hihifo. ʻI he 1826 ʻo e taʻu, naʻe hōifua ʻa e finangalo ʻo Sihova ki he ongo misinale mei Pilitānia Lahi, Faifekau Sione Hatisoni mo Faifekau Sione Tōmasi, mo hona ongo fāmili ke folaua ʻa e ʻŌseni Pasifiki ʻo tūʻuta ʻi Hihifo Tongatapu. All honor and reverence be unto the sacred and most holy throne of Almighty God, the God of Tonga, the eternal God, whose glory and majesty endure throughout generation, forever and ever. At that time, Tonga was governed by its ancient chiefs and traditional gods. The people lived under a strong cultural order passed down through generations. Among the leaders of Hihifo was Ata Fisiʻihoi, a noble of Kolovai, who stood at the center of changing era. In 1826, according to his divine will and purpose, Jehovah graciously sent two missionaries from Great Britain, Reverend John Hutchinson and Reverend John Thomas, together with their families, to cross the vast Pacific Ocean and arrived at Hihifo, Tongatapu, Tonga. 1826 ʻo e taʻu, ʻi Sune hono ʻaho 28. Naʻe tau mai ai ʻa e folau, ko e ʻomi ia ʻo e Tohi Tapu. Ke fakamaama ʻa koe mo au, senituli ʻoku ta fakamanatu. ʻE fanongo ʻo kau talanoa atu ʻa e hisitōlia ʻene haʻu. Naʻe tau mai ʻi Pōkula, ʻoku kohu mai ʻa e afi mei ʻuta. Pea nau toe alēlea, ʻoku ngalingali kehe ʻa e fanga. Hudson! Vakai atu ko e kohu ē mei ʻuta. Ko e moʻoni. Hangē ʻoku ngalingali kehe fanga. Pea nau holomui ē ʻo Lepa ʻi Siulai hono ʻaho 4. Fakahifo ʻa e meʻa tāpuhā ʻi ʻUluʻafusi he ko e ava. Fakahake he fanga ko Fongolua, fuʻu tuitui ʻi Manafalava. Misa Tōmasi mo Hatisoni, tūʻulutui ʻo na hūfi, ke monūʻia ʻa e Tesitimeniti. ʻE ʻOtua Māfimafi, poto mo aoniu, ko e Tuʻi ʻo e ʻUnivēsi. Kuo ma hapai hake ʻa e ongo Tesitimeniti, ʻa e Fuakava Foʻou mo e Fuakava Motuʻa. Ka ko hoʻo folofola māʻoniʻoni mo moʻui, kuo ne aʻutaki mai ki he fonua ni. Kuo fakataufa mei langi ke fakaola mo fakatapui ki he kakai ʻo Tonga. ʻĒmeni. Through baptism, he became the first among Tongans to walk in his spiritual path, guided toward eternal life. Holo e mātanga kau talanoa kia ʻAta mo Papa mo ʻena tama. Ko hono hingoa ko Lolohea, ko e kamataʻanga ʻo e fakaʻilonga. Naʻe papitaiso hono hingoa, toʻo mei he ʻuli ʻo ʻave ki he maʻa. Fakahū he Siasi ʻo e ʻOtua, ʻuluaki Tonga naʻe tofa hala, he hala ki he moʻui taʻengata. ʻOku ma papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ma fakanofo ho hingoa papitaiso ko Sione Lolohea. Pea ko koe ʻa e fuofua Tonga ke papitaiso ʻi he fonua ni. ʻO māvaeua ʻa e fāmili, ʻo ʻalu niʻihi hono kapusi. Ko e fakahēʻi ʻo e lelei. ʻO nau kelikolo hē ʻi Foʻui, ko ʻenau ʻilo ʻa e moʻoni, ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻomi. Pea nau hiki hē ki Pangai, ʻo ʻave ʻo tuku ʻi he tuʻa keli. Tali ki ai ke tāmateʻi, fai ki tahi ʻa e malanga sivi. He matāfanga ko Keitahi. Fakamalu naʻa nau hunuki, pea nau fakahā ki ai. Ka ʻova e tai ē, ʻe fakahoko ho tāmateʻi. huʻa ʻa e tahi ʻo ngata ai, pea nau toki fesiosiofi. Naʻe ofo ai honau loto, he naʻa nau ʻi he poʻuli lōlō, ʻo nau pehē ko e tēvolo. Kau toʻa, mou ilifia pehē ai? Mou ō ā ʻo ʻomai kinaua ki heni, ʻa e ongo misinale, ke tau nonofo. Ko e ʻuhinga ia ʻo e ui ʻo e matāfanga ko Keitahi, pea ʻoku kei tuʻu pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea toki pehē ai ʻe honau loto, ko ʻene totonu ia ʻoku ngali poto, kae ʻomi ā ke tau nonofo. Naʻe fakahoko ʻe Faifekau Sione Hatisoni mo Faifekau Sione Tōmasi, pea mo Ata Fisiʻihoi ʻi he Fale Pouvalu ʻi Kolovai, Hihifo, Tongatapu, Tonga, ʻi he tohinoa ʻa e Faifekau Sione Tōmasi ʻi he ʻaho 27 Sune, 1826, ʻa e Kovinānite ʻo Pouvalu. ʻE Ata! Mo e houʻeiki ʻo Hihifo. ʻOmi mo e ngaahi fekau ʻe nima ke hoko ia ko e kovinānite, ke tau ngāue mo nofo ai ʻi heni. My Lord, can we start our covenant? Good. Are you willing for us to live on Tongatapu? ʻE lelei kiate koe ke mau tūʻuta mai mo nofo mo ngāue ʻi Tongatapu? ʻOku lelei. Will you allow us to worship our God as we please? ʻE lelei kiate koe ke mau fai ʻa e lotu ki homau ʻOtua ʻi ho fonua ʻo fakatatau ki heʻemau tui? Will you allow us to teach your people and your children the book we have brought? ʻE lelei pē kiate koe ke mau akoʻi ʻa e Tohi Tapu ki he fānau mo e kakai ʻa hoʻo fonua? Ko ia. Will you allow us to have land to build a house upon? ʻOku ke loto ke foaki mai ha kelekele ke mau langa ai ha ʻapi faifekau mo e falelotu pea mau ngāue ai? Will you protect us and our property as far as you can? Te ke tukuingata ke maluʻi ʻa kimautolu mo ʻemau moʻui, fale mo e koloa pē ʻa e lotu? ʻI he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, Tuʻi ʻo Tonga, houʻeiki mo e kakai, ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni ke tau fakamanatua ʻa e senituli ua ʻo e ʻomi ʻo e lotu ʻi he 1826. Pea ʻoku ou toe fakaafeʻi atu ʻa e konifelenisi kakato he ʻaho ni, mo e Tonga kotoa, ke tau toe fai ha fakamanatu ʻa e kovinānite naʻe fakahoko he ata Fisihoi ʻi Pouvalu. Ke tau toe fakamanatu ʻi he mileniume foʻou, hono tolu e senituli, hono ʻomi ʻo e maama ki he fonua ʻo Tupou, houʻeiki pea mo e kakai. ʻOku ou talamonū atu ki he konifelenisi kakato ʻoku tau ʻi ai ʻe Tonga kotoa he ʻaho ni. Tau fakamanatu ʻa e kovinānite ko eni. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē. Mālō. Naʻe ʻave ʻa e lotu foʻou naʻe fai kovinānite ki ai ʻa ʻAta, houʻeiki ʻo Hihifo, mo e ongo misinale, ʻe ʻAhomeʻe pea mei he pua ko Fanongo Talanoa Lelei, mo Vahaʻi mei Kolosiʻi, Saleki Veʻehala, mo e houʻeiki ʻo Hihifo, ki he Tuʻi kia Siosaia Aleamotuʻa ki Nukuʻalofa. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18, naʻe fakanofo ko e Hau ʻo e fonua ʻi he fuʻu koka ʻi Hihifo ʻi he ʻaho 7 ʻo Tīsema 1827. ʻOku tau pātapata he ʻaho ni, ko e hōifua ʻa e ʻOtua Māfimafi ki he Tamani, ke fakaola ʻa e lotu lelei hotau ʻEiki, ʻa e kovinānite ʻo Pouvalu mo e tuku fonua ʻi Pouono, ke tauhi ʻa e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. From Pouvalu to the royal guard, the gospel spread across Tonga. King Tāufaʻāhau embraced the Christian faith, shaping the destiny of the nation. What we once feared has become part of who we are. The word of God has found a home in Tonga. God and Tonga forever. Our inheritance, our foundation. And so the journey of faith continues from generation to generation. Thank you. Kioa mo longolongo folau. ʻOku tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e kovinānite naʻe fai ʻe ʻAta ʻi Pouvalu. Ko ia kuo tau lau monū ai mo vikiviki ai he ʻaho. Koeʻuhi ko e tali lelei ʻe ʻAta e kovinānite ʻo Pouvalu, ko e kole atu ki he konifelenisi kakato ʻe fakaʻosi ʻa e ngaahi sesini fakaʻosi ʻo e konifelenisi ʻe fai ia ki he falelotu Huhuʻi. Ko e talitali lelei kuo fai ʻe ʻAta ʻi he efiafi ni, hili pē ʻa e taumafa hoʻatā, te tau fakakakato ʻa e sesini fakaʻosi ʻo e konifelenisi ki he falelotu Huhuʻi. Pea tau toki foki ki Nukuʻalofa. ʻE hoko atu ki he konga hono ua. Ko e folofola fakatonu ʻi heʻetau letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Pea ngaahi ouau pea mo e hiki taumafa ʻa e vahefonua vāhenga Hihifo. Ko e lea fakakonifelenisi naʻe fakahoko ia ʻanenai ange. Pea ʻikai ngata ai, ko e fakameʻite kātoanga, fakahoko ia ʻe he youth, mo e toʻutupu. Ka nau fakatātaaʻi ai ʻa e hake mai ʻa e lotu mo e founga hono talitali ʻe he houʻeiki ʻo e fonua ʻe Pilinisi ʻAta pea mo e kāinga mei Hihifo. ʻA ia ko e toʻutupu ia ʻo e fonua mei vāhenga Hihifo. Tau ʻinasi fakataha ai ʻi he fatongia ʻo e efiafi ni. Ko e konga hono ua ʻo e fakameʻite ʻo e hoʻatā ni. Ko e kinautolu ia ʻa e konga ʻo e kau ako tutuku, pea pehē foki ki he akoʻanga Nāsaleti. Ko e ako teu ia Nāsaleti mei Kolovai ni. Laveʻi atu pē ʻoku kau mo fakataha mai ʻi he fatongia ni ʻa kinautolu e kau tangataʻeiki, kau mai e kau fineʻeiki, tau ʻinasi ai. Fakamolemole, ko e toʻutupu eni. Ko e toʻutupu eni ʻo e fonua. Naʻa nau fakatātaaʻi ʻa e lēsoni hake mai ʻa e lotu. Te nau fakahoko atu ʻa e ʻuluaki ʻo e fakameʻite. Toʻo mo Matasioʻata. Kātaki e kau fakapale ko eni. Kātaki e kau pale pē mei mui. Fakamolemole. Ko koe ke Matasioʻata Laʻā, toʻo ia. Toʻo ia, pea ke toki lava mai. Hiva, hiva. Mālie, mālie. Kami piku mo ongosia. Pē meʻa ko e, ʻalu ai e fakaʻosi. ʻAlo, ʻalu te. Mālō, mālō. Kātaki e fāmili ke fakakakato e fatongia e kakini. Fakatokanga ke mou hoko mai heni, pea ke mou ʻunuʻunu mai ke ofi mai. Mālie. Mālie, mālie. Ia, ia. Mālie. Ia. Mālō, mālō. Ia, mālie. Mālō. Mālie. Toʻukupu ʻa Hihifo. Mālie Faʻu. Mālie Faʻu. Ke hū mai ki fāmili. Mālō, mālō ʻaupito e faiva, ʻofa e haka pea ʻomai e faʻu. Kole ke hū atu e kiʻi fāmili ko eni, fakakakato honau fatongia. Ka toki hū mai leva ʻa Nāsaleti he tuʻa e kiʻi fāmili ko eni. Fakahangatonu mei he malaʻe ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Ko e kelekele ia kuo momoi ʻe heʻene ʻAfio, tama ko Tupou Ono mo hono fale ke tanupou ai he ʻanepongipongi na, ʻa e fale mamataʻanga sipoti, kae ʻumaʻā e ngaahi fale ke fakalakalaka ai ʻa e maʻimoa sipoti ʻi he vāhenga Hihifo. Lava ia ʻa e ʻuluaki ʻo e fanga meʻite, fononga mai mo e toʻutupu, talavou mo e finemui, Siasi Uēsiliana ʻo Kolovai. Hoko mai eni ki he fatongia ʻo e fāmili ko eni. ʻA ia ko e hū mai eni ko ia ko e fatongia ʻo e ʻaho ni. Kau fakataha mai ai ʻa Sāteki ʻAhio, kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fāmili kuo nau folau mai he konifelenisi pea mei ʻOtu Mulina, pehē foki ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻAlomālie lelei ia natula ʻi he hoʻatā ni. Mahino ʻoku fofonga lelei hifo e laʻā, hangē ko ia kuo fakaongo ʻe he tuʻutuʻuni ki he konifelenisi kakato. Ka hili pē ʻa e hiki taumafa he hoʻatā ni, hoko atu ai pē pea mo e fakatahaʻanga naʻe ʻamanaki ki he falelotu Siasi Uēsiliana ʻo Halaovave, ʻe fakahoko pē ia ʻi Hihifo ni, ʻi he falelotu Huhuʻi, ʻa e fakatahaʻanga ko ia. Mahino ko e konifelenisi kakato ia. naʻe ʻamanaki fakahoko ki he falelotu Halavave. Hoko atu ai pē ʻa e fakapangai ia mei he fāmili. Fakafetaʻi ē ko Kaʻanga. Fakafetaʻi ē ko Kaʻanga. Fakafetaʻi ē Lalanga. Fakafetaʻi ē Lalanga. Taingāue. ʻE u fakatulou mo e tala toputapu ʻo e laʻā kinokinoifie ʻo e ʻOtua Ngaʻofa mo hono ngaahi huelo kotoa. Kavafusi, ʻoku ou kole ke u mau teia pā atu. Kioa. Kioa Takafalu. Pea mo e koka hopuʻanga ʻo e holonga hau ʻo Kanokupolu. Kae ʻofa ke ngofua ke u fou atu heni ʻo toʻo mai ē ke feia ʻaki ʻa e fatongia ʻo e ʻaho fakakoloa ko ē. Telia naʻa ma paki ha louteli. Ka ʻi ai ha lea ʻe mahehei, ʻoku ou hūfanga he ʻaʻake ʻo e fuakava naʻe kau ala mei Pilitānia ʻo fakaola e koka navela. Ko e ʻaho ni ʻoku mau kakapa atu ki he kapa ʻo e fakamaʻu, ʻo e laʻā ʻo e totonu, ʻo kau fakataha mo e konifelenisi 102 taʻu. Pehē ange mai naʻe malava ke u kakapa ki he femāmenite pea mo e tōla lope, heiʻilo naʻa ʻi ai haʻane kākonga pe ofiofi ki he meʻite pe fakahōifua. Meʻa taʻetaau pē moʻoni hono ʻuke pē sia, ʻoua ʻe ke momoi ko maʻungatānga. Ka ko e kōnima mo e punou, ʻe laumālie mo e ʻapasia mo e ʻāfei tauʻolunga. Ke teke langi ʻo e Tuʻi Haʻamounga mo e Hau Toka ʻo e ʻOtu Tonga. ʻE he tama ʻio ʻeiki ʻa e ʻAfiona, naʻe taʻimālie ʻi he monitonu ʻo e falala Haʻa Moheofo pea mo e konifelenisi ʻeiki mei he 2009 ki he 2021. Ko e Palesiteni Mālōlō ʻa Hio Finau Paila. Ko ia tokotaha ʻoku tauhingoa pea mo e vala ʻo e ʻaho ni, ko e fakamanatu ʻo ʻAhio Finau, Sitaleki Finau Paila. Naʻe kau he kau fakaongo mateaki lotu ʻe fakahā ki Fesi he taʻu 1887. Naʻe faitangi e fakaheka ʻe mo e toto e kau maʻata. Ko e vala ko e 20000, pea mo e koloa ʻoku tuku ke tauhi ki he konifelenisi 102, pea mo e senituli ua ʻo e lotu. Kioa, ko e mau lotu ia. ʻEiki ʻai ke fuoloa ange mo ha ngaahi taʻu. Tau fetuku ha koloa. Tauhi, tauhi homau hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, ʻafio mai ʻemau punou. Ke tali ʻemau lotu, fakamālō ʻa Tupou. Leveleva he malanga, kau tatau atu. Mālō. Fakatapu ē Kuato. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he talamalu ʻo fonua. ʻAutaki pē muʻa e fakatapu ni, pea talu ai ki Maʻalotu. Tafu pē muʻa Tonga ho langi na. ʻAu fakalavelave he pangai ʻo ha tangata. ʻE ko e tuʻa Niʻiue ʻoku kei mata. Pea ʻikai ai ha lea ʻe mahehei. ʻOku ou hūfanga atu he talamalu ʻo fonua. Hiva pea ʻulu. Talangata pē muʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa atu. ʻIsa naʻa taku kuo te fakatatau. ʻA ko e ʻaho ni, ueʻi e manatu ki hono fakahake mai ko ia e lotu. Pea kuo tau maluʻia, pea punou ki he kuohili kuo maliu atu. ʻEtau kei taka he malu. ʻAluʻalu ʻi mala ka kuo tau ki monū. Fakafetaʻi. Ko e tali lotu ni, naʻe ʻikai ke te fai he nima ʻi Talafau. Ko e tali lotu naʻe fakatoumataʻu. Tuʻuholoaki ai e senituli e lotu he ʻaho ni. Ko e fai hotau malu. Pea ko e ʻaho ni kuo ʻi ai e manatu ke talanoa ke mānaʻi ʻa ko Saione. Ko e talanoa ni kiate koe. He ʻoku fungani ia he meʻa kotoa pē. ʻOku ou fakamanatu ki he toʻu tangata ʻoku toki haʻu. Ko e fatongia ni ʻoku kei tuʻutai. Pea ʻoku kei tētē ai ʻa Tonga ni. ʻA hono tali ko ia lotu. Lau ai hotau monū. ʻIsa. ʻO hai au. ʻO hai mo koe. ʻE taʻelaulau he fuʻu kātoanga mamalu ni. Tuʻa ʻofa he kuonga kuo ʻalu. Naʻe fai meʻa hotau faʻu. Mālō mo e kuonga ko ē. Fuesia e ngāue. Mai ʻoku lea e ʻaho kotoa pē. Vakai ki hono fai. Vakai ē ʻoku pehē. Ko e fuʻu mūsita ni kuo mafola. Pea ʻoku kei tētē ʻa Tonga ni. Fakafetaʻi. Pea ʻoku tuha pē mo haʻa mo e ʻofa. Tali lotu ne nau fai. Ko e vīsone he langi taumamaʻo. Hā kotoa hono ngaahi mālō kuo lato ai siʻi pea mo ʻamu. Fai ʻenau talite mo langi. Ko e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Ka mālō atu. Tau mo e ʻumeʻumesia fatongia. ʻA hono kei tuʻuholoaki ʻa e tui fakafolofola ʻi Tonga. Ka pea ʻulu, fakamālō atu tō fatu ia poto. Ko e ta feohi he ʻikai ʻosi. Pe ko e ta pilikimi he ʻikai ke tuku ʻi ha laini. He ko e ta fakaongosia, ʻikai tuku ha taimi. He ko e ta kaveinga kuo kei ikuna. Mālie! Mālie fakalaʻā. Mālie fakalaʻā siʻi melie. Pea mālō hono kei ʻalofaki ʻa hotau tuʻa fakamelie. Leveleva e malanga ka tau atu. ʻO e ngāue, ʻo e ngāue ʻa Longolofola ʻoku hau. Tauhi mai ʻo kōkā ki muʻa ni. Tauhi leva ʻo ngāue ki tuʻa. Mene mene ngāue mai. Mālō, fakamālō atu ki he fatongia ʻaho. Lava ia ʻo e fakahoko mai ʻo e hala. Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Ko e tangataʻeiki faifekau mālōlō. Ne kei aʻusia e ʻaho fakahisitōlia ko eni. Koloaʻia ai e Kalateni ʻAhio, kae ʻumaʻā Sāteki mo e toenga ʻo e fāmili, mo e fale, kuo mau kau fakataha ʻi he malaʻe ʻo Sisa, mei hala totonu mei Kolovai. ʻAho e fakakoloa. Mālō, fakamālō lahi atu. ʻIo, fakamālō atu mau faingamālie, ka mau tatau atu. Teuteu mo kātaki, teuteu punou. Ko e fakamite ʻa e ʻapiako Nāsaleti. Ko e kakato ʻaki e fatongia ʻa e fefine. Fakamanatu atu ki he kau konifelenisi kakato, ʻe fakakakato ʻetau konifelenisi kakato hono nima ʻi he ʻi he falelotu Hiva. Mālie. Hokohoko atu ʻa e fakamafola mo e fakameʻite ʻo e hoʻatā ni. Lava lelei ʻa e fāmili tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, Palesiteni ʻAhio. Ka ko e fasi ko ē naʻe toki ʻosi hono tā atu, ko e Kolofonua ia. Fasi naʻa ne fatu. Pea ngāueʻaki ʻi he ngaahi kātoanga lalahi. Ka ko hono ʻaho eni ki he Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Ko e kātoanga ʻo e efiafi ni mei he malaʻe Kosisa. Hoko atu ai pē ʻa e kiʻi akoʻanga Nāsaleti mo ʻenau fakameʻite ʻi he hoʻatā ni. Ongo tamaiki eni, naʻa meʻa mai ki he vāhenga ʻi he faiva ʻa Nāsaleti. Mālie, mālie. ʻI he vāhenga ko Princess Eliana, pea mo Princess Pilolevu. Mālie. Tue, tue ki ai Nāsaleti. Mālō. Mālie, mālie fua. Mālie, mālie, mālie. ʻIo, mālie, mālie. Mālie, mālie. ʻIo, mālie, mālie. Mālie, fakapale. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Mālie, mālie. ʻIo, mālie, mālie. Mālō, mālō. Mālie, mālie. ange. Mālie, mālie. Mālie lea so. Mālie. Mālie, mālie. Ko ʻoku mata sioʻata, ka mo toki lava mai ki loto fale, ē? Mālō. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Ē. Mālō, mālō. Mālie, mālie. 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 Mālō. Mālie, mālie. Mālie. ʻOua te tuku. Mālō, mālie. ʻa e Pahulu. Kakato e fatongia ʻapiako Nāsaleti. Kakato ki lolo hifo pē. Fānau, tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Meʻa ʻeni e Palesiteni mālōlō, Faifekau ʻAhio, ke ne fakakakato atu ʻa e fakamāʻopoʻopo mo e lotu tuku ʻo e kātoanga ni. Faifekau Toketā ʻAhio. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, kātoanga ʻo e ʻaho ni. Tapu atu ki Hoʻo ʻAfio Tupou Ono, Tuʻi ʻo Tonga. Tapu kia Kuini Nanasipauʻu. Toka mai hono laumālie mei Aotearoa, tau kātoanga ʻo e ʻaho ni. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, Tupou Kalala, kae ʻumaʻā Sinaitakala. Tapu atu kia Pilinisesi ʻofeina ʻo e Fale Alo. Kole fakamolemole atu kia Longolongo Folau ʻa e Hau, ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, he kuo māʻuloloa e ʻaho. Ko e houa ʻilo ʻa e konifelenisi ʻoku houa pē taha. Ko eni kuo tau fakalaka atu he houa 1 mo e konga ki he houa ʻe 2. Ka tau fakafetaʻi pē, hūfanga atu he senituli ua lotu. Kau fai atu ha fakamālō e motuʻa ko eni ko e motuʻi saliote maumau ʻa Hihifo. Fakafofonga atu e tama ko ʻAta. Mau fokotuʻutuʻu e ʻaho ni. Ka kole mai ʻAta ke u fai lea talitali. ʻO tangi. Fai lea talitali, ʻafio mai Tupou. Hāʻele mai Tupou. Pea kakato ʻene fonua. Pea kuo tau ngali kātoanga. Ko e lea kātoanga, ʻoku ʻuhinga ko e kātoanga. ʻAfio hena Tupou mo hono fale, houʻeiki nōpele, mo e houʻeiki ʻo e fonua, houʻeiki minisitā ʻo e puleʻanga. Kae ʻumaʻā ʻEiki Kātinali mo e kau taki lotu, konifelenisi kakato, pea mo e kau Tonga kotoa pē ʻi Tonga mo muli. Pea kuo tau kātoanga ʻi he ʻaho ni. Tau fai ai e fakamālō. Ko e toki kātoanga lahi eni kuo fai ʻe Hihifo, ʻi Hihifo he ʻaho ni. ʻIkai ko ha meʻa foʻou ʻemau fai kātoanga he kuohili mo e hau e fonua, ko Unga Fonua, Tupou Fā. ʻO aʻu mai pē ki he ʻaho ni, kia Tupou Ono. ʻE ʻAfio, māfana e fakamālō tuʻa ko eni. ʻIkai melemo he ʻAfiona ʻa Hihifo. Pea ke toki hiki atu pē ki he taloni mei Hihifo. Pea ʻoku mau fiefia ʻo toe liuaki mai ʻi he kātoanga senituli ua lotu. ʻA ē ʻoku kau ai ʻa Hihifo he lau. Fai atu ai e fakafetaʻi, fakamālō. Lolotonga hoʻo meʻa ʻi Hihifo, ho Pilinisi ʻUlukalala Lavaka ʻAta. Naʻa ke akoʻi ʻa Hihifo he lotu mo e ako. 1989, fuofua tō malanga ʻi he falelotu ʻe Huhuʻi. Pea ʻuhinga ai e lea ʻo e liukava, mo e hala ʻo e totonu, mo e ʻofa ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e hoko mai pē e ngaahi taʻu hono hoko, naʻa ke folofola mai ki Hihifo, mou nofo, tauhi e lotu, pea mou lotu kau folau fai ako. Ke folau fai ako. Faʻu ʻe Hihifo ʻa e taʻanga ʻo e ako naʻe fai. ʻO ui ko e Kolofonua. Naʻe langa kolotau ʻa Lavaka. Ko e Kolofonua, ko e langa e kolo ke ne maluʻi e fonua. Ka ko e talateu ʻo e taʻanga ko eni, ʻIsaia Huelo Kamoelaʻa. Kae fola te fua he falauata. ʻUhinga ia ke folofola atu ʻa Siosiua, te u puke laʻā. Ka ke fai e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ou finangalo ki ai. Fakafetaʻi atu hoʻo hāʻele mai. Hao atu ʻa e manatu ʻofa ki he taʻahine ko Kuini Nanasi. ʻE hanga ʻe Nanasi ʻo akoʻi ʻa Hihifo. He anga nofo ʻapi, nofo fāmili, nofo ʻa e kolo. Pea fakahinohino mo e anga tali kakai. Naʻe ʻi ai foʻi mā ʻe nima ʻe fai ʻaki e tali kakai ʻa Hihifo. ʻOku ʻikai ke foʻi mā paʻale, pe ko e foʻi mā nima naʻe fafanga ʻaki e toko 5000 ʻe Sīsū. Ka ko e mataʻitohi mā. Ko e ʻuluaki, ko e moho, ʻoua ʻai ke ʻota pē kano ua. Hono ua, ko e maʻa. ʻAi ke maʻa. Maʻa fakahaisini. Tolu, ʻai ke mafana. ʻOua ʻe tuku fuoloa. Fā, seti ke maau e tēpile, ʻoua ʻai ke fokotuʻutuʻuniu e meʻa kotoa pē. Pea fakaʻosi ʻaki e foʻi mā, ʻai ke mākona ʻa e kātoanga. Ko ia ʻoku fai atu ai e fakamālō, fakamolemole kapau kuo talaʻehanga mai. Ka toe fēfē. Tuku ʻapi ko Liukava. Fakalanga manatu. Fakalangataʻa. Fakamālō atu ʻaupito ʻaupito. Ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e ʻaho ni. Moutolu kotoa pē kuo faʻa fakatapua he ʻaho ni. Ko tau ange ongo atu e fakamālō ʻata mo Hihifo. Ko e lea Hihifo, ko e lea ia ʻoku mau kaukau ai ke fai ha meʻa ke lava. Kapau te mau takitaha nofo hono Kanokupolu mo hono Kolovai, mo hono Foʻui mo Haʻavakatolo mo Fefua, ʻikai lava ha meʻa ia ko. Ko e tali ena ʻa Hihifo. Pea ʻoku ʻikai ko e kau Uēsiliana pē ʻoku kau kātoa ki ai ʻa e ngaahi siasi. ʻOku fai atu ai e fakamālō ʻoku mou meʻa mai ʻo fakamonū. Ko ʻetau kātoanga, ʻoku ʻi ai ʻa e kau talitali mo e fai fatongia ki he kātoanga. Pea ʻoku ʻi ai e kau fakamonū ʻo e kātoanga. Ko mou ʻi heni ʻaho ni ko mou fakamonū ʻo e kātoanga. Senituli ua e lotu, ʻoku siʻi kau ai ha Hihifo he lau, pea lau ʻi he kau. Fānau, mālō e faiva, mālō ʻaupito, Halaevalu Mataʻaho, pea mo Nanasi ʻEliana, mālō e faiva. Fakamolemole kapau kuo fai ha ngutu tamulea. Naʻe faiva Tupou Ono hotau tuʻi ʻi Milolua. Naʻe mālie pē naʻe ʻaukau mai ʻa Hihifo mei Tekiu ki Haʻatafu, mau fai, ko e faiva tokolahi taha ē kuo tā ʻi Pangai. Kei punake ai pē ʻa Pahulu. Mālō Pahulu. Fakamālō ʻaupito ʻaupito. Hihifo ʻikai toe fai haʻatau fono ʻatautolu ke toe fai fakamālō ʻata. Fai atu pē fakamālō ʻe fai fatongia ʻaho ni. Fatongia kotoa pē kuo mou feia he ʻaho ni, ka mou tali, mahalo ko e tali tokolahi taha eni ʻa e konifelenisi ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke tau pōlepole, ke tau laukau ai. Fakamālō ʻaupito ki he Kōsilio Sipoti, mālō hoʻomou manatu mai ki ʻapi. ʻAmipasitoa Siaina, ma Pātele ʻAlikilangi, pehē ki he Faifekau Sea Teta Fīnau. Mo moutolu kotoa pē ʻoku mou takamuli, mālō manatu mai. Hangē ko e fakafeʻiloaki kuo fai, ko e finangalo pē eni ia ʻo e Tama Tuʻi ke fakalakalaka e sipoti ʻi Hihifo. Mou meaʻi kotoa pē ʻa e meʻa ʻoku tokanga ki ai, ki he puleʻanga mo e fonua mo e siasi, ko e moʻui lelei pea mo e ako. Ko ia ʻoku fai fakamālō, ʻoku fakaʻamu pē ke ongo atu ʻe laumālie mo e loto kotoa pē ʻa e fakamālō mei he Pilinisi ʻAta, pea mo e kāinga Hihifo kotoa pē, ʻi he kātoanga lelei kuo tau feia he ʻaho ni. ʻI he ʻOtua ʻe pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau kau maʻu pē ke fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mau kau fakataha mo e kakai ʻo langi na pea kau mo māmani fuli pē, ke tuha ia mo e taau ʻo e ʻAfiona. Ka neongo ʻoku masivesiva ʻa ʻemau fotu mo ʻemau fakafetaʻi, kae fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e lotu fakakalisitiane mo e siasi fakakalisitiane, ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻulu ai, ko homau fefotufotuaki, ke mau hū atu ai ki he ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau kole ke tali ʻemau fakafetaʻi he ngaahi ouau kotoa pē ʻo e ʻaho ni, talu mei ʻAniuhuna, ngaahi tatala ʻo e maka, ʻi he polotu mo e hiva naʻe fai ʻo aʻu mai ki he talitali mo e fakameʻite mo e ngaahi fakakoloa lea ʻo e kātoanga ni. Ko e lea ʻo homau fonua, ko e kātoanga kotoa pē ʻe ʻi ai hono tutuku. Kae fakafetaʻi ʻoku ʻikai tutuku ai e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona meiate kimautolu ha taimi mo ha feituʻu. Meʻa tēpū ko ia ʻiate kimautolu. Pea mau kole ʻOtua, ka liuaki ʻa ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā hono fale, pea meʻa atu ʻa houʻeiki, pea mo e ngaahi tuʻunga kotoa kuo fakatapua ʻi he ʻaho ni. Tauange ke fakafeʻao kimautolu ʻe he ʻAfiona ki he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku mau ʻi ai. Pea ka ʻafio tuʻumaʻu ai pē ko homau ʻOtua, ka mau tauhi atu ki he ʻAfiona. Ko e meʻa tēpū ia ʻiate kimautolu ʻa e ʻAfiona. Lotu ia mo e fakafetaʻi ʻoku mau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē ia pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava kakato ia ʻo e fatongia fakamafola fakatonu ʻo e polokalama mahuʻinga mo fakahisitōlia mei he Vahe Hihifo. Malaʻe ko Sisa, fakahoko ai ʻa e tanupou ʻo e fale mamataʻanga sipoti, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia ki hono fakalakalakaʻi ʻo e sipoti he fonua, pea mei he Vahenga Hihifo. Hoko atu ai pē ia ki he hiki taumafa, he tēniti, he ko e lea kuo tau fanongoa, lea fakamālō naʻe fakahoko ʻe he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, Faifekau Toketā Hio, ʻa e talitali lahi taha eni ʻo e konifelenisi kuo fakahoko. Ka ʻoku ʻikai talitali ai pē ʻa e konifelenisi ʻataʻatā, ka ko e talitali ʻo Tonga hono kātoa. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e hakeʻanga ʻo e lotu, pea mo hono ngaahi fatongia ʻoku ʻinasi ai ʻi he Vahenga Hihifo. Ko e ngaahi kelekele tupuʻa naʻe fakahoko hono tauhi, ʻi ai mo hono ngaahi maka, hangē ko ia ʻoku maʻu ʻi heʻetau hisitōlia, ʻetau ngaahi fakamafola, talu mei ʻanepongipongi naʻa aʻu mai ki he houa fakakoloa ko eni. Fakamālō ia kinautolu naʻa nau ʻofa mai ke fakaivia ʻetau fakamafola ki he Potungāue MIA, mo e ngāue fakalotofonua, pehē foki kiate kinautolu ʻa e kau fakafofonga Fale Alea, mo e ngaahi kosilio hono kātoa. Tongatapu ʻuluaki, Tēvita Fatafehi Puloka mo e kosilio. Fakafofonga Tongatapu ua, Sēmisi Lafisika mo e kosilio. Tongatapu ono, Fane Fituafe Fotu mo e kosilio. Tongatapu fitu, Paula Piveni Piukala mo e kosilio. Tongatapu valu, Viliami Sisifā mo e kosilio. Tongatapu hiva, Seventeen Toumoʻua mo e kosilio. Fakafofonga Fale Alea ki Tongatapu 10, Kapelieli Lanumata mo e kosilio. Fakafofonga Fale Alea Haʻapai 12, Saimone Kapetau Avuki mo e kosilio. Haʻapai 13, ʻEsafe Hema Lātū mo e kosilio. Fakafofonga Fale Alea Vavaʻu 15, Toketā ʻAlani Tangitau mo e kosilio. Fale Alea ki he Vavaʻu 16, Toketā Viliami Uasike Lātū mo e ʻōfisi ʻo Vavaʻu 16. Fakamālō lahi foki kia ʻOksana Siu ʻAlaimoana he fekau tatafu ki San Francisco, ʻAmelika. Ko ʻene manatu ʻofa ki heʻene kui, Faifekau Siaosi Tapaʻatoʻu Taipalu, kuo ne pekia. Fakamālō kia Peipi ʻAmato Junior, ki he ʻapi ko Penieli, San Francisco ʻi ʻAmelika. Pehē foki kia Toketā Lei Safu, ʻoku tau kau fakataha ʻi he ngaahi ʻaho. Pea mei Tongatapu ua, kae ʻumaʻā hono tokonia ʻetau hako tupu ʻo e fonua. Pea ʻikai ngata ai mo ʻene teu kātoanga ʻi he ʻaho 4 ʻo Siulai. Ko e fakamālō ia ʻo e kau hoa ngāue ki he ʻaho ni. Talu mei ʻanepongipongi na, fakamālō lahi kia Filia Paea, Pita Takafua, Tupou Lea, kae ʻumaʻā Lisiate Tanatohi. Mau kau fakataha atu ʻi he fakamafola lea ʻo e ʻaho pea mo e ʻatā. Ko au Filisonu Fineanganofo, te mau tatau atu hē, lepa ai e fatongia, te tau toe ongona pē e fakamafola ʻa e efiafi ia ʻi falelotu, fakamanatu senituli ʻuluaki ʻo e lotu, mo e pōlotu, ko e pō hiva ia ʻo e konifelenisi, ʻi he fakafuofua ki he 7:30. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.